Sinerissap qanittuani raajarniat ullorpaalussuarni aalisarumajunnaarlutik sisamanngormat unnukkut tallimanngormallu ullaatungaani sinerissap qanittuanut aallakaaqqipput. Aalisarumajunnaarnermut pissutaavoq raajat akii ullumikkut appasilluinnalersimasut tunineqarneranni akimikkut minnerpaaffeqarnissaat raajarniartartunit piumasarineqarmat. Akillu qaffanneqartinnagit aalisartut aalisarumajunnaarput. Tamanna kilisaateeqqani inuttaasartut ulluni aalisarfiunngitsuni malugisorujussuuaat, ullunimi taakkunani aningaasarsiorfeqanngillat. Sunniutaa ajortorujussuuvoq massakkorpiaq aningaasarsiaqannginnatta. Tassa taamaallaat inuussutigaavut tassa orusiat kingulliit atorsimasavut. Annertunerusumik taakkua inuussutigaavut. Oqarutta soorlu arlaannik illuinnarmilluunniit illoqaraanni soorlu kissarsuutilluunniit soorlu oqarutta arlaannik ajutoorput. Taava allunaarnartumik sianertariaqartarpugut imaat suliffeqarfimmut iluarsilaaqullugu. Taavalu taassuma akiligassiit nassippatigut, tassa imaluunniit nassippatigut qanoq ilillugu akilissavarput imaluunniit ilaannakortumik akilersorusaarsinnaajunnaaraluarparput kisianni inuuniarnitsinnut oqimaappallaarpoq. Eqqarsaatigalugu meeqqagut taavalu soorlu atisassai, sussai soorlu ulluinnarni atortagaat massakkut killeqartorujussuanngorput. Ullumikkut raajarniartartut oqaatigaat siornatigumut naleqqiullugu nunatsinni raajat akii appasillisimanngaarmata aalisarneq imminut akilersinnaajunnaappajaarsimasoq. Taama sakkortutigisumik akii apparnera soorunami tamatsinnut attuisorujussuuvoq ilaa. Assersuutigiinnarlugu uani Kilisaammi inuit arfineq-marluk nalinginnaasumik atortaraluarlugit massakkut arfiniliinnanngorpugut. Akissarsiagut qaffannerulaarnissaat, ullumikkut inuuniarnermut angummannerunissaa anguniarlugu. Kisianni taassuma nassatarivaa uagut kilisaateeqqap iluani sulinerput alligatsigu, tassami ilaa inuk ataaseq peermat taassuma inuup suliassaralugit agguarlugit tigusariaqaleratsigit. Taava tassa taanna pissutigalugu akissarsiagut angummatsinniarsarigaluarpagut ullumikkumut aningaasartuutinut. Soorlu ilaqutariiusimagunik inuttarput umiatagut assersuutigalugu kisimi pilersuisoq. Saperluinnassavaa kisimiillu pinngitsoorani aappaa aamma atorfeqartariaqarpoq. Soorlu massakkut aalisarumajunnaaqqanermi qularnanngilaq akiligassaminut katataajartorput arlaat. Inuppassuussapput pinngitsooratik ikittuinnaanavianngillat, tassami inuit sinerissami qanittumi tamangajaammi aalisarumajunnaarnikuupput. Kilisaat Laasa 79-eriusoq maanna arfinilinnik inuttaqarluni aalisartarpoq. Tassani inuttat ilaat ukiorpaalussuarni aalisartuusimapput ilaallu ukiuni ikinnerusuni. Ilaqarpulli raajat akii akigissaarluarallarmata aalisartuusimasunik, taamaammallu ukiup ingerlaneranni akit appariartuinnalersimanerannik malittarinnissimasunik. Ilaaqqaalerama 90-ikkunni qeqqani naani taamanikkut akit massakkamut assersuutissaanni affaa sinnerlugu akii apparnikuugamik. Taava tassa aningaasarsiat atuatigut apparorujussuarnikuupput. Ullumikkumut naleqqiullugu 1980-ikkut qiteqqusimalereersut aningaasarsiaasartut Laasap naalagaata eqqaamalluarpai. Tupinnaannartumik taamanikkut akissarsiat pitsaanerupput ullumikkuminngaanniit. Taavalu taamanikkut inuttat amerlanerit atortarnikuuagut, immaqa oqarluaannarluni timimut nungullarsaataavallaannginnerulaartumik sulilluta. Taavalu ukiut taama amerlatigisut qaangiukkaluartut taamanikkut akiusunut inorsarluni tupinnartorujussuuvoq, uffalu killutungaani immaqa nunami sulisut qiviarutsigit assersuutigiinnarlugu immaqa SIK-mi isumaqatiginninniartarnerit tamaasa immaqa pissarsilaannguartuaannarput. Kisianni uagut paarlattuani avataani ammut ingerlagatta. Taamanikkumut inorsarluta. Aali ukiut taama amerlatigisut qaangiutereersut. Taavalu nunami assersuutigiinnarlugu nioqqutissat assigiinngitsut suna tamarmi akii qaffakkaluttuinnarnikuupput. Taava naapertuutinngilaq uagut akissarsiagut ammut ingerlasimassappata. Soorlu siornatigut angalaqqaalaarama aningaasarsiarisakka aalisartutut. Taava massakkut aquttarfimmiutut atuarnikuullunga naammassinikuullunga aquttutut assigiinnarpaat taamanikkut aningaasarsiarnikuusakka. Taamanikkut arfineq-marlusarpugut ingerlammi angalagaangatta. Taava kisianni massakkut arfiniliinnaavugut, uatsinnut oqimaanninngorpoq. Oqimaanneruvoq kisianni ikinnerugutta pitsaanerugami aningaasarsiaat tungaatigut annertunerussaamik orusiassagut. Nunatta imartaa raajarniarfiulluarallarmat inuppassuit aalisartuusimapput. Ullumikkulli aalisarnerup killeqarnerulersimanera aalisartut ikiliartulernerani kinguneqarsimavoq. Taamaammallu inuttassarsiortarneq aamma ajornarnerulersimalluni. Siornatigut inuttaqarnerani ajornanngitsuararsuunikuuvoq raajat akisunerugallarmata. Taava massakkut akit apparneratigut malunnarpoq inuit ilaat aallarnerit marluk pingasut iluanni taaffertarput. Allamilli immaqa taaffissarsiorlutik. Taava tassa malunnartumik, inuttaqarnerani malunnartumik allanngornikuuvoq, inutta allat takkukkaangat ilinniarteqqaartarami sunut tamanut. Taavalu suna tamarmi pissuseq arriillisarpoq. Naammassissat annikinninngortarput inuttat taamatut paarlakajaatileraangata. Taanna malunnartorsuusarpoq. Taavalu ilaat maani aallarnerit marluk ilaannguit taaffertarput. Kilisaatini sulineq nalinginnaasuunngilaq. Imaq aalajuarsinnaasartoq suliffiusarami kilisaammi sulineq ulorianartuusinnaavoq. Anorlertillugu pissanganartartorujussuuvoq amoorluni. Qanorluunniit pisoqarsinnaagami ueritaarsinnaagatta amooragatta qavanittaaq raajaat amuukkagut. Taava uertoriataarnermi arlaat qavanilluni raajaat aqqusaarsinnaavaa. Soorlu tamakkua ulorianartorujussuupput amoorluni. Kialluunniit aalisartuunikut nalunngilaa ulorianarsinnaasorujussuusoq, pingaartumik sila anorlilillaraangami taama kilisaatit mikitigisut avataasioqqusaasullu. Anorlilillaraangami ulorianartorujussuanngorsinnaasarpoq. Taamaakkami sapinngisamik inutta sulerinerluni nalunngilluinnartussaavaa qaavani. Nalorsaruni nalorsarnera nalitoorujussuusinnaavoq. Ajutoornermik immaqa inuulluunniit inuunerani naleqarsinnaavoq. Taamaakkami immaqa suliffippassuit allat eqqarsaatigigutsigu taakkuninnga naleqqiullugu avataasiorluni ulorianartorujussuartut taasariaqarpoq. Raajat akiisa appasinnerat kilisaatit aserfallatsaaliiniarnerannut sunniuteqarsimavoq. Soorlu kingoraartissat ingerlaannaq nunatsinni pissarsiarineqarsinnaanini ajortut nunatta avataanut piniarneqaraangata nunatsinnut nassiunneqartinnagit akilerneqartarnissaat piumasarineqartalersimavoq. Malinnarsinikuuvoq tappavanngaanniit piniaraangatta akissai apeqqutiginngitsoorneq ajorpai, taavalu aamma akileqqoreerlugu siumut taanna anguniarsarisarpaa kingoraartissat pisinnagit. Qanoq kingoraartissanik soorlu piniakulatigisarassi? Soorlu akuttusaraluarpoq, kisianni maannakkut tassa taamatut ingerlaleriaratta misilittakkagut assigiinngitsut atorlualernikuuarput, tiimini sivisunerusunik atorsinnaalertarlugit atortut. Allallu soorlu smørulia assersuutigiinnarlugu atortarparput sivisunerusumik døgnit marlunnilluunniit ilalaartarlugu tiimini arlalinni ilallugit. Ila aalajangersimasumik tiimini ingerlasaraluaramik assersuutigiinnarlugu taanna. Tassa siornatigut tassa kingoraartissat sunaanersoq nalunaarutigisarparput, tassani fabrikkimut arlaannik piniarfittunnut. Taava apeqqutiginngillugu ingerlaannaq nassiunneqartarpoq, taava soorlu tikinnissattunut piareersimalluni. Ilaanni ullumikkut imaassinnaasarpoq, immaqa kinguartooqassaaq, taava paasiniaraanni paasisarparput ilaatigut akilerneqaqqaartariaqartartoq tappavanngaanniit nassiunneqannginneranni. Tassa qularnanngitsumik tappavakka aamma paasereersimassagamikku raajat maani akii qanittuunersut. Tassa qulakkeerniartalersimavaat akilerneqaqqaarnissaa. Tassa taamaalluinnarpoq. Ilissinnumi taava taamaattoqalernera arlaatigut aamma sunniuteqarpa? Soorunami sunniuteqartarpoq, soorlu iluarserusutagaluarpoq imaaliallaannaq iluarsinnaagunnaaraangatsigit eqqarsarnartaqaaq qanoq iliassanerluta. Soorlu, soorunami angallatut unitsissaannginnami arlaannik nassaarniarsarisarpugut qanoq iliassanerluta. Kisianni taannarpiaq atertissaatillugu taava nutaamik pissaqanngikkaangat soorunami susinnaaneq ajorparput. Kilisaateeqqami 79-eriusumi Laasami Carl Peter Olsenip inuttaasalu killeqarfiup Basislinjami taaneqartartup avataatungaa raajarniarfigisarpaat, taamaammallu sinerissap qanittuani raajarniartartutut taaneqartarput. Soorlu aamma kilisaatit 74-erit taakkunanngalu mikinerusut aamma sinerissap qanittuani raajarniartartutut taaneqartartut. Ukiuuneranili sila unerisimanngikkaangat 79-erit saperngulertaramik silarluleraangat timmukaannartariaqartarput aalisarunnaarallarlutik imarlu qatsorsiillugu. Uagut una kilisaat ilaaffigisarput eqqarsaatigissagaanni kilisaaterujussuunnginnami. Taava avataasiutigissallugu uanga isumaga malillugu naleqquttuunngivikkami. Avataaniileraangatta sila ajorsigaangat mallinut oqigitittorujussuulluta pisarpugut, kisiannili avataasiortussaatitaalluta taamatut politikerininngaanniit aalajangereerneqarnera pissutigalugu. Tassa nalinginnaasumik Basislinja killigaarput, kisianni raaja karsiliisoqarsimatillugu nalinginnaavoq Basislinjaminngaanniit Tresømilu avataatungaani aalisassasugut. Taava karsiliisoqarsimanngippat taava Basislinja Kalaallit Nunaata kitaani killeqarfigaarput. Sumiiffipparujussuarni naalliunnartorujussuusarput ukunani killeqartitaasuni kilisaatiniilluni, tassami ila oqaatigereerikkatta mikisuupput. Angisuutut taaneqarsinnaanngillat, sinerissamut qanittumut naleqqunnerpaajugaluarpoq isumaga malillugu. Kisianni pulaqqusaanngivippugut Basislinjap iluanut. Soorlu assersuutigiinnarlugu Aasiaat avataanimi atagu aalisarsimassagutta. Taava tassani killeqarfia avasiartorujussuuvoq. Avannersimappat piffissami sivikitsumi saperngulereertarpugut, kisianni timaatungitsinni suli aalisartut. Sila ajortillugu 79-erit aalisaannarsinnaagaluarput Basislinja ilummut qaangerlugu aalisarsinnaatitaagaluarunik. Taamaaliorsinnaannginnamilli silarluleraangat ilaatigut sivisuumik sapernguinnartariaqartarput aamma kilisaamut aningaasartuutissat sipaarniartariaqartarmata. Avataatungaa aalasimassappat timaatungaani anori apeqqutaalluni suminngarnersoq, tassa naleqqunnersiuinnarsinnaagaluarpugut, qatsunganersiorluta aalisarnerput ingerlatiinnarsinnaagaluarpoq. Kisianni tassa oqarnittut pulaqqusaaneq ajoratta sapernguinnartariaqartarpugut. Taava umiarsualivimmi atortarparput taanna piffissaq anorlernera, immaqaluunniit kangerluit arlaannik kisarsimaarluta. Tassa piffissarujussuaq atortarparput qalluisinnaagaluarluta raajanik nunatta iluaqutissaralugu, ila suliffissuarniusinnaavagut, immaqa nammineq tunisassiarisinnaavagut ilaatigut. Kisianni tassa anori sapiliinnartarparput. Avataaniiginnassagutta suna, motorit ingerlaannassapput assigiinngitsut. Taava soorlu umiarsualiviliarutta suna tamaat umiarsuaq unitsillugu aningaasartuutikillisarlugu taama ingerlassaagut. Uanga taanna perusunneruara ullumikkut raajat akii eqqartussagutsigit, una umiarsuaq aningaasartornerulluni ingerlasinnaanngilaq. Aningaasartuutai sapinngisamik appasinnerpaaffianiitinniarsaralugit ingerlanniartarparput. Aningaasartuutai soqutigiunnaarlugit ingerlanialerutta aamma immaqa pikkorluppallaat nalilerneqalissaagut. Massakkummi immaqa killerpiaaniigunarami ingerlasinnaanera aningaasatigut. Carl Peter Olsen isumaqarpoq kilisaatit 74-erit taakkunanngalu mikinerit assigalugit Basislinja atorunnaarlugu sinerissami qaninnerusumi aalisartaleraluarunik akornutaanavianngitsoq angallatit angissutsimikkut assigiinngissuteqarpallaanngimmata. Angissusaat takissutsimikkut nikinganera annikitsuararsuuvoq, ilaatigut immaqa 1 meteri, 2 meterimik nikingapput, taamaallaat soorunami silissutsimikkut silinnerulaaraluarput ukua. Kisianni imatut nikingasorujussuartut taaneqarsinnaanngillat, soorlu assersuutigiinnarlugu piniutit atukkagut oqarluaannarsinnaavagut assigiipput. Kisianni aalisarfigeqqusaasut taakkununnga nikingasorujussuupput. Nuannersorujussuussagaluarpoq taakkutulli sumulluunniit ningitsisinnaasuugutta, taanna Basislinja eqqartugarput apeqqutaatinnagu. Taava nunatsinnut iluaqutaanerukutsuuinnassagaluarpoq aamma. Tassami suliffissuit aamma eqqaareerikkagut aatsaannguaq taakkua ataavarnerusumik pilersorsinnaagaluarpagut. Basislinjali atorunnaarlugu 79-erit sinerissamut suli qaninnerusumi aalisartalissagaluarpata tamanna qanoq sunniuteqarsinnaava? Siornatigut oqaatiginiarneqartarpoq tamanna aalisapilunnermik kinguneqarsinnaasoq. Carl Peter Olsenili isumaqarpoq aalisapiluttoqalernissaa ernummatigineqarsinnaanngitsoq. Siullermik eqqaassavara soorlu ukiunut qulinut kingumut qiviarutta sinerissamut qanittumi rajarniutit ikilinikoorujussuartut taasariaqarpagut. Taava una rajaqassuseq eqqartussagutsigu uanga takorloorsinnaanngilara sinerissap qanittuani pisassat aalisapilussutigineqarsinnaanersut. Tassami kilisaatit tamatta ataasiakkaarluta raajartassaqarpugut. Kisianni taakkua raajartassagut tonsi aalajangersimaqqinnaartut qaqikkutsigu tassa kalerrinneqassaagut pisassagut nunguppagut. Taava pinngitsaaliissummi tassa unitsitaarissaagut. Aalisapilunnissamut aqqutissaqanngilaq. Kisianni inuit ilarpassui oqaluttarput tassa killeqarfiit taakkununnga atorunnaarpata aalisapiluttoqalissasoq. Kisianni aalisapiluttoqalernavianngilaq. Uagut raajartassarisagut qanga ukiuni siusinnerusukkunni sinerissamut qanittorpiami pisaasarnikuupput. Kisianni 79-erinut nuunneqarnerata kingornatigut avataani pinngitsaaliissummi pisarineqartalernikuupput. Tassa siornatigut sinerissap qanittorpiaani pisaasarnikuupput. Taamaakkami tunngavissaqanngilaq oqaluttoqassaguni aalisapiluttoqassasoq. Tamatta pisassagut killeqarput. Killeqanngitsumik aalisaqqusaanngilagut. Sinerissap qanittuani raajarniartartut Royal Greenlandimut tunisinerminni naammagittaalliutigisarpaat raajat mikinerit eqqaannarneqartarnerarlugit taamalu aalisartunut aningaasarsiissutaanissaraluat pinngitsoortinneqartarnerarlugu. 79-erit 74-erillu basislinjamik killeqaratik sinerissap qanittuani aalisartaleraluarpata tamanna raajat pitsaassusaanik qanoq sunniuteqassanersoq Carl Peter Olsenimut apeqqutigaarput. Sila ajortillugu taanna sunniutilerujussuusinnaavoq. Anorlileraangat, aalaleraangatta tunisassianik kvalitetinik pitsaanerpaanik tunisassiorsinnaanerput sapilertaratsigu. Tassami takorlooruminartorujussuuvoq kilisaatit taama mikitigisut avataatungaani kusanartunik tunisassiorniarunik, avataata aalanerani iluamik eqqissisimasumik fabrikki ingerlasinnaanavianngilaq aalanera pissutigalugu. Kisianni paarlattuani sinerissap qanittuani tunisassiorutta taanna inornannginniarsuuvoq pissutigalugu qatsungasumi umiarsuaq aalavallaarani tunisassiagut tamatigut kusanarnerujuaannaramik aamma malugisinnaavarput nammineq soorunami malugisinnaavarput qanoq assigiinngissuteqartigisoq nalunnginnatsigu. Basislinja ilummut tassa qaangerlugu taava soorlu aalannginnerusartumiittaraluarusi imaappoq kusanarnerungaatsiartumik taava tunisassiortuaannangajassinnagaluartusi. Tassami taamaappoq. Inornannginniarsuanngussagaluarpoq tunisassiat kusanarnerpaat tunisassiarinissaa. Soorunami sila ajunngitsillugu avataatungaani aamma kusanarluinnartunik tunisassiorsinnaavugut. Kisianni nunarput qanoq nunatta silaa qanoq allanngoriallaqqitsigisorlu qanorlu sakkortutigisoq tamatta nalunnginnatsigu takorlooruminartorujussuuvoq suna pitsaanerussagaluarnersoq nunatsinni. Carl Peter Olsen isumaqarnerarpoq basislinjamik atorunnaarsitsinikkut nunatsinni suliffissuarnut pitsaanerusumik pilersuisoqalersinnaasoq. Tamannalu raajaqassutsimut akornutaavallaarnavianngitsoq. Killeqartitaanerput taanna peertuuguni, aalisakkanik suliffissuarnut ataavarnerusumik usingiartarsinnaagaluarpugut, tassa imaappoq ullut saperngusarfigut peertuuppata taava sinerissami suliffissuarnut pilersuilluarsinnaasorujussuusinnaagaluarpugut, kisianni killeqarfeqartitaanerput pissutigalugu pitsaanerpaamik pilersuisanngilagut, uffa periarfissaqarluaraluarluta killeqarfigut taamaattuunngitsuuppata imaluunniit qanoq killeqartitaanngitsuugutta allatulli sinerissamut qanittumi aalisartutulli pineqartuugutta, pilersuilluartorujussuusinnaagaluarpugut suliffissuarnut. Kisianni taama pisoqanngilaq ajoraluartumik killeqartitaagatta.